¿Qué onda, banda? Bienvenidos a un nuevo video de Juan Ozuna. Hoy les voy a presentar la Big Chet, así que vámonos con esto. Oh na na, just be careful na na. Love ain't simple na na. Promise me no promises. Oh na na, just be careful na na. Love ain't simple na na. Promise me no promises. ¿Qué onda, banda? Ahora les voy a presentar lo que es la Big Chet. No sé cómo empezar. Para empezar, mis puños son unos Sodi. Llevo aproximadamente más de 8 meses con ellos y la neta me aguantan un buen. Y también tengo esta parte unos puños Haro Bike, que ya me aguantaron arriba de 3 años. Y Y para el siguiente tengo lo que es un manubrio de 7.8, es un Haro Bike. La mera neta está muy bueno, es muy resistente y me late un chingo porque ya le agarré mucho cariño. Y traigo un Puste Sunday, Top Love, es color cromado. Me ha aguantado igual 8 meses. La neta me gustó un chingo porque resalta el color de mi bike y me gustó un chingo el cromado. Mis bar de dirección de telescopio son unos Odi, color creo que es dorado, todo el centro es dorado, son Odi y me han aguantado mucho, llevo 8 meses con ellos igual y la neta me funcionan un chingo y jalan chingón. Tengo una tijera que es Haro Bike, también es muy resistente, tiene ya unos golpes, como podrán ver tiene unos golpes aquí, todo vallado o balado, algo así. Pero igual ya me ha aguantado mucho tiempo, no se me ha doblado, llevo como 3 años con esta tijera, igual en manubrio llevo 3 años. Tengo una masa, Stranger, no me acuerdo del color, es tornasol creo. Y la mera neta, esa masa me costó muy barata y por la guardiana me aproximadamente salió como entre 1400 a 1500. Y la mera neta, esa masa está súper chingona, la neta me gustó buen.
y la neta compren esa marca porque la neta saca piezas chidas. Y tengo unos par de pegs, son Haro Zebra. Esos pegs están chiditos, pero pesan mucho y pero sí tienen buen agarre. La neta me gustaron, pero pienso cambiarlos. Ya llevo como 8 meses con ellos, pero sí están un poco pesaditos, me pesa un poco la bici, pero igual son muy buenos, no son largos, son cortos, pero igual jalan al 100. Tengo ¿qué se unos cranks? Mis cranks son premium, es de la marca Premium. La mera neta, estos cranks me salieron súper baratos con el plato, son igual el Premium, el plato me salió súper barato, la agarré en buen precio. ¿Cuánto la agarré? 1100 aproximadamente. Y la mera neta, estos cranks me están jalando súper bien, no se me han doblado, no ha pasado nada ni nada, pero sí tienen unos rayones. Mis centros, el centro es sí que es Haro Bike, las tazas son Haro Bike, todo es el centro de Haro Bike, menos los cranks son premium, igual el plato. Tengo una cadena de la marca Odi, color dorada. Igual esta cadena me ha jalado muy bien, no me ha dado lata. Está súper chingona, que igual combina con mi masa y mi protección de aquí. Y la mera neta es súper chida esta cadena, me late un chingo, resalta muy bien mi bici. Tengo lo que es una masa Sunday, hembra. La mera neta, esa masa sale buena, pero no se las recomiendo para darle hacia lo duro, porque la neta se doblan lo que son sus tornillos se doblan. Yo ya doblé uno, pero igual la sigo utilizando, porque pues ya lo doblé, pero aún así me sigue jaleando al 100. Pero igual, si van a comprar masas, compren más, que serán de las gruesas. Tengo unos par de aros, el trasero es un Premium Samsara. Esta
Este aro me ha salido súper bueno, me salió súper barato, el doble pared. Y el doble tiene mucha resistencia a pesar de todo. Llevo a casi un año con este aro y me gustó un chingo. Tengo un aro delantero Haro de una capa, es económico, pero está súper chido. No se me ha doblado ni nada. Ya llevo aproximadamente este aro 3 años y no me ha dado lata. Asiento Haro Bike, no me ha dado mucha lata, a pesar de que ya está bien madreado, pero sí, no es top dad, es uno sencillo, porque ahorita los asientos, ay, no, carnal. Y tengo, para concluir, tengo lo que es un cuadro Haro Bike. Este cuadro llevo ya casi 4 años con él. Es para principiantes este cuadro, pero no ha tenido más que abolladuras y ya golpes y así, pero no se me ha fisurado. Está súper chingón. Pero ya la parte de atrás ya se me está doblando y ya me está dando un poquito muy de lata. Ya el próximo año voy a comprar otro cuadro de la marca BG Bigotes. Esos cuadros me están gustando un buen, pero igual quiero conservar este cuadro porque como la agarré cariño, llevo muy bien con esta bici. Y pues neta, si van a estar comprando piezas, compren unas piezas de la más alta gama. Y se me estaba pasando, tengo unos pedales, lo que son Odi, son color morado. Y la mera neta, estos están chidos, pero como son de plástico, ya los piquitos ya están desgastados. Yo lo voy a estar cambiando. Y pues, esto sería todo. Espero que les haya gustado la bike check. Y nos vemos en el próximo video. Recuerden suscribirse, comentar, darle like, ludonas y comprarle donas a mi hermano, ya que vende donas. Pero igual síganle dando chido. Y esto es todo por el video de hoy. Nos vemos al próximo video.